Welcome back, family members. Aji ami apni khan nimite profitable video ekta loi kena ahi ase. Etu nishina apni khan ke request kuri ase, apni khan first pra last tak without skipping the video apni khan sai dibi koine etu bi apni khan ke request kuri ase. Etu koa nishina aji apni khan nimite ki profitable video loi kena ahi ase koishe koile toh, ami khan etia sabi ami khan advance technology laga dunia te ase. Eku bi chobole najani, eku bi najani she koile toh ami khan bishi dukh pai kena thake. Etu nishina aji ami United Computer Institute te ahi kena ase. Etu nishina apni khan ki ekta good news hoile toh ami khan etu computer institute te through Vizo Vlogs laga nam pra ahishe koile toh apni khan ke offer pabo. Apni khan admission kura time te, apni khan etu te enroll kura time te apni khan etu te offer hi offer pabo de koi kena etu bi apni khan ke koi dia ase. Etu koa nishina aji yate aha laga apni khan ke profit ki ase koishe koile toh apni khan yate ahi kena yate alag alag course ase, etu toh moi apni khan ke screening kuri kena dikhai dibo. Aro ami khan laga back side te apni khan dikhi ase, students khan bishi ahi kena ase, alag alag school colleges khan para ahi kena ase. Aro etu institute toh hoile toh 300 plus student hoi jaise, enaka kuri kena yate etu institute toh hoile toh government registration ase koi kena etu bi apni khan ke ekta koi dia ase. Apni khan alag alag institute te jai ase naki, etu bi bhal ase, hoile bi government registration ase, etu nimite apni khan ekta bhabi sabi koine etu bi apni khan ke koi dia ase. Aro etu toh hoile MCA, Ministry of Corporate Affairs, Government of India ase koine etu koi dia ase de. Etu nishina apni khan nimite bishi profit pabole ase. Video etu sabi aro apni khan labh paishe koile apni laga friends khan circle bitor te, khandan manu bitor te apni khan share kuribi koina koi ase. Aro etu laga motto toh ase, "Leading the revolution in tech education." Bishi bhal ekta motto di kena ase. Etu koa nishina moi ahibi apni khan logote yate background te ami khan facilities khan etu classroom te ki di kena ase apni khan ke kobole mon jai ase aro dikhai dibole mon jai ase. Etu nishina yate facilities tu hoile toh ami khan classroom te AC pai ase. Eni bi gorom jaga ase, apni khan bishi khushi pabo. Aro etu nishina ami khan Wi-Fi connection pai ase. Aro yate ami khan yate screening student khan nimite bishi bhal ekta ase. Etu screening classroom ase. Etu nishina ekdam dangor screen yate para ekdam helpful ekta ase. Apni khan ahibi etu jaga te. Etu nishina apni khan dikhi ase computer courses khan etu nishina he. Ami tu busti manu ase, ami najane hoile bi apni khan nimite profit hobo nimite ami ahi kena ase de koine etu bi apni khan ke koi ase. Etu animation and VFX, web design and development, software engineering, digital marketing, graphic designing, mobile application development, CADD, computer aided design and drawing, MS Office certification program, hardware engineering, other courses sob ase de. Etu nishina ami khan kunba enaka designing phale nohoile bi courses alag alag enaka jabole mon jaile sob bi ase, alag alag courses ase. Ami eni bi screening kuri dia ase, apni khan tate course choose kuri kena apni khan etu computer institute, United Computer Institute ke contact kuribo pare koina koi dia ase. Etia kunba exam dhali ase, etu nishina apni khan ke bi etu ekta apni khan ke dikhai dibo nimite, profit pabo dibo nimite koi dia ase. Aro through Vizo Kiho Vlogs te para apni khan contact kurishe koile toh apni khan etu te discount pabo koina etu bi koi dia ase. Etu nishina apni khan ahi kena etu te apni khan classroom bi sai sabi, before enroll nakura age te bi apni khan ahi kena apni khan details khan bi hudibo pare koina koi dia ase. Aro etu institute laga moi link etu laga website khan nohoile bi contact number khan etu khan laga link khan toh moi rakhi dibo, apni khan contact bi kuri dibo pare koina koi dia ase, or else moi laga contact bi rakhi dibo, kiba details lage koishe koile apni khan etu te bi contact kuri dibo pare koina koi ase. Aro etu institute hoile toh more than 300 plus student hoi jaise, asurit bhal kotha ekta etu ase. Aro alag alag school colleges te para affiliate kuri kena enaka bi kuri jai ase. Etu nishina kunba colleges schools khan toh hoile toh computer rakhi hoile bi computer course dibo nimite teacher khan bi nathaki kena thake. Etu nishina etu United Computer Institute logote affiliate kuri kena bi jabo pare koina etu bi ekta good news bi koi dia ase. Etu nishina apni khan aji laga video etu toh hoile toh apni khan nimite profit hoishe koile toh morom para like, share, subscribe aro apni khan jai kena family khan logote bi share kuri dibi koina koi dia ase. Aro ami camera person ke request kuri ase, ekbar classroom toh review kurina dikhai dibi koina. Apni khan teacher khan nimite bi mon chinta ase naki? Etu institute te teacher khan bi ekdam bhal bhal ase. Governor award jitia khan, gold medalist teacher khan bishi ase, aro bhal para shikai ase. Tai khan laga best of best di kena enaka kurina students khan ke age jabole dia ase. Etu nimite apni khan etu karne bi mon chinta nokuribi koina koi dia ase. To ahibi etu institute te apni khan, morom para apni khan interest thakishe koile toh ahi kena enroll kuribi, limited seat, apni khan discount bi pai ase through moi laga channel te para contact kuribi koina etu bi apni khan ke koi di ase. To ahibi ami khan next video update te log kuribo. Till then, take care and bye.